Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Merly, adinan inlanad ti address na. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Krisya Openya iti Luna La Union, Tintin Miko Palma iti Urdaneta Pangasinan, Glenn Peter Sipe ti Jeddah, Saudi Arabia. Makablaawan pa iti family Abiles iti Bangar La Union from Rufino Abiles. Makablaawan ti Dabukol, Villanueva, Akas, ken Moniz family iti San Blas, Bangar La Union. Anak ko Adareya Joy, Sydney ken Erwin Cacho Jr. from Erwin Cacho iti Urdaneta, Pangasinan. Relatives ko dita sa Gunto, Pangasinan ken Ijay Pilawan from Arthur iti Ifugao. Yapit Martos family dita Tayog, Pangasinan. Pamilyak dita Umingan, Pangasinan. Ti kapisi ti pusok ani Mario Mamasig ken dagiti tallo nga anak mi from Marlene Mamasig iti Hong Kong. Makablaawan pa iti Jaime ken Gayagay family ken partner ko ani Jimmy Gayagay from May Jaime iti Lubuagan, Kalinga. Shout out kada Francine Dayagon iti Hong Kong, Desiree Sakatani iti Difon Quirino, Florenda Kimpaoy, Belinda Ramos iti Toronto, Canada, Leonora Bautista iti Binalunan, Pangasinan. Shout out pa kada Emil Dulay, Levide iti Hong Kong, Kathy Malana iti Hong Kong, Kutig Divina iti Hong Kong, Novilin Kodjamat, GCJ, kastamot ni Jeline Vicente ken Geraldine Larocco. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Merly. Dear Manang Emmy, awagan naklaangan itinagan a Merly. Nasingpet tinagbalin nga asawak manang. Agmay may nga anak ken adda mabalin ti pamilyada. Makunakmet anasaya at ti adda pa nagbiag mi. Iso anakaturpusak met iti kolehyo. Talo kami nga agkakabsat, ket siyaklaang tinakaturpos, agsipod tanasa pa anaki asawa dagiti dua akakabsat ko a babae. Nasaliwanwan met ti adda pa nagbiagda, gapo ta addaan met dagiti nakaasawa kadakwada. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi katurturpos ko iti kolehyo, manang. Tata, nakaturpos kan anak ka. Ano ti plano mo nga Kaya't ko ti agbiro iti trabahok, tatang. Iti kasta, maaramat ko ti tinurpos ko a kurso. Nasayat day ta na panunot mo, Marley. Hanggang nalipatam ka din dyan baga ni Arnil Anobyaw. Nga apa man na makaturpos ka, kaya't nangagkalay sa kayon adagaws. Diyak nalipatan day tatang. Agsarita kami tupay anasayaat ka ni Arnel. Amoyo mo ti pamilyada. Adda mabalinda, tatang. Adda yun no idilig iti adda akabibiyag tayo. Anak, sikat makapanagnak nung nasaya at namutlakan ka. Nabayag kayo mo't nga agnobyo ko ni Arnel. Sikat makaamu ano kaya't nakamutlang ti ina ni Arnel para kan kwa na. Sa bagay, nasaya at mati ina na kanyak, tatang. Isupay nga rin ti kanayon nga agdamag no kaano kami kanong agkalay sa ni Arnel. Imbagak mo ta kayat ko pa'y ti makaturpos. Iti kasta, saan mo ta kababain ang maikamang ak iti pamilyada? Ay, pagsaritaan nyo na imbagday taken ni Arnel anak ka o. Jaket nga danto pa nagbabawim iti Odin ha. Tingiting man na imbag tirik nam no nakasagana kan nga agbalin nga asawa ni Arnel. Agyaman nakiti palagipyo, tatang. Uwan, pagsaritaan mi dayta ken ni Arnel.
Kablawan ka, Merly. Kamaudyanan na, nakaturpos ka matlangan. Amo mo taday tititagi uray ko, saan ka di? Wen, amok. Katagyaman ta nakauray ka, Arnel. Gapotay ayatin ka, Merly. Amom dayta. Iso arin na ko ti desisyon mong agturpos ka pa'y, sakbay ng agkalaysata. Talaga ka di adesidido kan amang ikalay sa kanyak, Arnel? Anya ka da kita ti saludsod dayta, Merly. Nabayagan na kayat kang ikalaysa. Amom mo dayta. Oray ni mama. Namnamain na nga apaman ni agturpos ka. Agkalaysatan adagos. Kaya't ko kumapay tagsapol iti trabaho, Arnel. Merly, saan na masapol? Adamot ti negosyo ni mama. Siyak ti mangimatmaton. Iso nga umunayin di dya pagbiyagan ta. Already ka nagtrabaho. Kanway sa, siyak ti lalaki. Rumbang lang asyak ti mangbiyag kada kayo, iti buklan ta pamilya. Saan nga ta nakababain ka ni mamam? Ni, anya ko mati pagbainam. Agtrab-trabaho ako mati ti negosyo mi. Kanway sa, imbaga ni mamang apaaman na makapagkalay sa ta. Suportaran na takanoy ti amin na pagkasapulan ta. Arnel. Isong agsagana ka, Merly. Ibagak ka ni mama adumanon kamin. Tapno makapagkalay sa hatan adagos. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Agyaman nak, tay manugot ka matlaangan ang makikalay sa ni Arnel, iha. Tita? Mama, tiyawag mo kanyak, iha. Takalpasan ti kalay sayo ka ni Arnel. Kamang kanton ti pamilyami. Wan mat nga agpaiso, Merly. Kaya't ko dito'y kayong agnaad. Amumat akadwak ni Arnel amang imatmaton iti negosyo mi, iha. Iso adyak kayat amaya dayo ti anak ko kanyak. Ada ka ni Arnel no anya ti pangadeng na, mama? Kaya't ko launay aditi ti pagnaedan ta, Merly. Di kay agdanag, iha. Suportaran kayo iti anyaman na pagkasapulan nyo. Agyaman nak, mama. No kasta, mapantayon tong arudan katungtungan ti ama ni Merly, mama. Dumanon tayon. Wan mo ta, iho. Kaya't ko nga iti kabitan na panawan, maisaganan ti amin. Kabsat, kasta tinapagnumuan dagiti ubing. Isungay mbay kami tapno mapagsaritaan tayo no kaano amaangay ti kalaysada. Ay kahit no kasta ti kayat da, saan nga agbalin na lapad. Kat pagyamanak launay, ta kayat yun ni Merling anak ko ama ikaamang kada kayaw. Ay wan ba ta, kabsat? Siyak, no asino ti ayayatan ti anak ko. Nakasuporta aklat ta. Agyaman nak, mama. Ay, wen gayam tatang. Ije kamin to balay ming agyan ka ni Merly. Ngam di kay agdanag. Kanayon kamin tumutlang asumarungkar kada kayo. Ay, mawatak day ta. Di kay agdanag. Maala, pagsasaritaan tayo nga rudan, no kaano amaangay ti kalay sayo, anak ko. Nagkalaysa kami nga rod ka ni Arnel. Katkas itinapagnuman mi, ijay kami balayda ang nagnaad.
Kasi ti sigod, ni Arnel ti kadwa ti inana amang ipatpataray iti negosyo da a rice mill iti lugar da. Sa anak meten a nakapagtrabaho, ta saan nga imanugot ni Arnel. Pudno ti kuna ti inana, asuportaran na kami iti amin a pagkasapulan mi manang. Basta tulungan ni Arnel ti inana iti negosyo da. Tapno sa anak, amasikuran nga adalaang iti balay, pasaray tumulong akmeten kadag iti babaunon da iti trabaho iti balay. Naglabas ti sumagmamano a bulan, nagsikugakon manang Emmy. Nadam ti sikug mo, Amerly. San ka unay nga agbambanog? Baybayam dagiti babaunan ng mga ramit ka dagiti trabaho diti balay. Si Kamat, di ka kadiagdanag. Kabailak. Kan may sa, narigrigat no sa anak nga agwatwat. Ang mga numarigatan ak tungagpasngay. Basta di mo liplipatan dagiti bilin ko kon ka. Among matakanayon kami ang makumikom kan ni Mama iji rice mill. Saan ka mabantayan na kanayon? Saan mo tarong ba nga bantayan nakat? Adamot agiti babaunan nyo akadwak diti balay? Basta di nakpagdanagan. Kanwan gayam. Mabalin ka di asarong karakmat ni tatang? Medyo nabayag mo tunday di naudi apanang sarong kartakan kwa na. O sige, nga magpakuyog kanto ko ni Manuel. Ibagam to matan ka ni tatang asa anak pailagan nakasurot. Tado ti trabaho mi ni Mama. Igumusta anak tulangan kan kwa na? Wen, makadanon day ta. Amangan nga no mabayag to manon ang makapanak ijay. Nagpas ngayak ton. Tinasaya at ibagam ka ni tatang, taisundon ti umay ditoy. Nukas pangarigan aganak kanton. Kasla di mo amo ni tatang. Di na mapanawan dagiti dingwen na. Saan to pa yung makapanaw iji balay gapo ka dagiti taraken na? Sa bagay, narigat a panawan dagiti taraken. Ken amot-amot niya agpadpada. Aday tan ti pagrikrikusan ti biyag ni tatang. Wan nga rod, ti pagyamanak laeng, nasalun at lata ni tatang. Ken makita nanton ti agbalin nga apo ko na. Ay nasaya at nakapasyar ka, Merle. Nagdakkelan ti tiyan mo. Kaano ka diti panagpasngay mo, anak ka? Inton umay abulan ng tatang. Isungarod nga imaya kun, tama nga no mabayag to sa anak ang makasarong karkada kayo, inton nakapasngaya kun. Ay magagaran nakpaikit di na makakitan to iti apo ka. Uray ni Mama, tatang. Kanayo na adamagan no kaano ak nga agpasngay. Ayun gayam. Apa di mo kadwa ni Arnel ngay? Ado ti trabaho da ita, tatang. Makumikom dalaunay. Kastaya. Ay kumusta ba ngay ni abalayan? Nasaya at matatang. Ngamno daduma. Mababain akon. Ta ultimo paggatang iti personal akasapulan mi kat agapuken kwa na. Talagaan nakababain anak ko. At unggal adda kayat mo agatangan. Katawatan pa'y amin ni Arnel ti paggatang iti inana. Wan nga rod, tatang. Kung nakarod ka ni Arnel, anasaysaya at sano agpasweldo laangan ka ni Mama na. Tapno ti sweldo na ti pangalaan mi iti paggatang kadag iti personal a pagkasapulan mi. Alangan mo't apa ti paggatang ko iti usarek para iti bagi. Kat dawatan mi pa'y laang ka ni Mama. Anak ko. Isungarod daduma. Uray ada kayat ko agatangan. Diya akong magatang, tamabainak adumawat ka ni Mama. Putno day ta, anak ko. Saan kamot akas kadag iti daduma manang gundaway? Ta pinadakil da ka anasayat at tao. Iso nga amum ti agbain.
Idawdawat ko nga rod. Asapay la ko mata maawatan ni Arnel ti kayat ko ama pasamak tatang. Nang runa itata danton anak mi. Halakit pagsaritaan nyo anaimbag ita asawam da ita abanag anak ko. Saan kumaday tatagbalin apoon ti diyo pagkinaawatan nga agasawa. Arnel, agriin ka. Apayaya, Merly. Anyat mapaspasamak ka. Nagsakit ti tiyan ko. Aga nakakaksan, Arnel. Anya? Ay, ipan ka nga rin doon sa hospital, Merly. Awan, anay ko. Mabit lang taringak ni Manuel. Masapo lang maipanda ka adagos sa hospital. Ang yaman na kiti Diyos, ta nakapagpas ngay kan Merly. Ay na, naglungpo a babae ti impas ngay mo. Kasta aya. Ayan nga rudot ti anak ta. Kayat ko makita. Asa si kasunda pa ilaan. Ngam di ka agdanag. Inton madamdama. Iyagdan dito silid. Kasta ka di. Wen, katagyaman nak. Tanasalunat kayong agpadpada. Amom, maragsakan unay ni mama. Idinamuan na babae ti impas ngay mo. Dayta ngamin ti tartari gagayan ni mama. Nga ti umuna ko mga apo na kat babae. Kat saan na napaay. Sigurado, spoiled to kan kuha na ti apo na. Impadamag mo ka din ka ni tata nga naganaka kon. Wen Marli, imun unape anak kaamo angam ni mama. Katamom, permi mo tiragsak ni tatang. Kasta ka di. Wen, isong agpapigsa ka. Tapno makarwar kayo ton ita anak ta dito ospital iti kabiitan a panawan. Arnel, itatadan anak ta. Ad-ado manon ti paggastusan ta. Saan ka kadipay nga umanugot iti singasing ko ken ka? Marli. Nasaysaya at matlaang no agbalin ka kasla empleyado ni mama. Jay agsweldo kamot ko ma. Tapno da pangalaan ta iti paggastos ta. Sana ka na yun ano da pagkasapulan ta. Dumawat ka pa'y laang ka ni mama. Nakababain no aging katinggana kat kanayon ta amang namnama ka ni mama. Isumot lang iso dayta Merli. Isumot na ti pagtaodan ti sweldo kung nakas pangarigan. Uray pay. Tapno iti kasta, amuta nga i-budget ti masweldom. Aday gigaman ta abukod ta kwarta, a pangalaan ta iti paggatang kadag iti masapsapul ta. No adaman itad ni mama, di pagyamanan ta dayta. Ngam saan nga amin kat dawatan taken kwa na. Ngam anyalangan ti makuna ni mama. Na dumawatak iti sweldo kan kwa na. Kat ipapain namat amin na kasapulan ta. Amo ka maawatan ni mama ti amin. No ipalawag mo anasaya at kan kwa na. Amo ka maragsakan tulakit di. Taamutan ti tumakder iti bukod ta asaka. Saan akanayon amang namnama talatan kan kwa na.
Impalawag ko ni Arnel, tikayat ko ang mapasamak man ng Emmy. Total, agtrab-trabaho mo't ni Arnel, itinegosyo da ka ni mamana, iso na saysaya at kunak, no adda kumamot ig-ig gaman mi abukod mi akwarta. Tapno saan akanayon, ano adda kasapulan mi, kat dumawat kami iti inana. Kaya't kumat nga agbalin kami nga independent, uray adda kami iti poder ti inana. Awan ti makunak kadakwada man ng Emmy, nga maawatam mo't siguro ti sasaadan ti maysa nga asawa, asaan apulos ang makadesisyon no adda pagkasapulan. Tamasapol adawatan pa'y amin, iti inana ti paggatang. No siya kamaysa, talaga amabain akon manang. Iso nga adda dagiti gundaway nga uray kasapulan, jakon ibagbaga iti asawa. Ni, apay ngay Marley. May bibus kaya man tigatas ken diaper ni baby. Apay adi may bagbaga, tanagpagatang ako may tay nagpag-grocery ni mama. Mabain ako na kanayon amang ibaga kadagiti awan na kasapulan tayo, Arnel. No imanamong ka kumay ti singasing ko, kat imbagam ka ni mama. Uray saana na masapol nga ibagbagapay kadakwada ti awan. Mabalin mo't asyaklat ako man ti mapan gumatang kadagiti kasapulan tayo, nang runga ti kasapulan ni baby. Marley. Amom ka di, no kasano karigat ti sasaadak akas asawam. Diyak pa'y pulos makadesisyon na adakayat ko agatangan. Tamasapol pa'y laang nga ibagak ka ni mama. Masapol pa'y laang adumawat kan kwa na iti paggatang. Amom ka din no anya ti marikriknak. Tunggal iyawatan nak iti kwarta ni mama. Tapno igatang ko iti personal akasapulan tayo. Kasla ak marunrunaw nga asin gapo iti bain ko ken ni Mama Arnel. Dayta ti kayat ko ang maawatam kumamat. Apay iho, ada ka di problema? Awan matkit di mama. Ngem, ada ko makayat ko nga isingasing kada kayo. Anya dayta iho. Mama, total, agtrabaho akmat lang itayan tinegosyo tayo. Mabalin ka di, asweldoan naklatan. Kas may isa nga empleyado. Empleyado itinegosyo tayo. Ne, apay paylaang iho. Saan ka di nga umanay dagitit-itad ko kada kayo tunggal ada pagkasapulan nyo? Si kantumot laang ti akin ko kwa itinegosyo, iho. Gaputag may saka nga anak mi iti day di papam. Amok day ta mama. Ngam, aging kat ada kayo paylang ito'y abiyag. Natural ada kayo ti akin ko kwa itinegosyo. Ken tapno adda kumamot maiyawat ko asweldok ka ni Marley. Iti kasta, amo mi dagiti paggastuan mi. Saan kami akanayon na masapul a dumawat kada kayo? Sa bagay, maawatan kayo iho. Kat bilibak iti kasta akapanunutan nyo iti asawam. Nagasat ka, ta saan akas ka dagiti daddu mga asawa ni Marley ama ng gundaway. Kan saan ati kinabak ng tayo laang ti inalman na, iso nga imanugot anak ikalay sa ken ka. Kinapudno na mama, kapanunutan ni Marley daytoy. Mababain nga minunay kada kayon. Awan ti rumba nga pagbainan na iho, nga maawatak ni Marley. Babae akmet, iso ang maawatak ti amin.
Nay, ada ka mo't anak ko. Wen tatang, umay ko ito dayto ginatang ko akasapulan nyo. Naggatangak mo tan kadagiti kasapulan mi ka ni Arnel. Kastamot tan ni baby. Agyaman anak ko. Ang gusto ka di dyan nangag ko. Asikan tagat-gatang kadagiti amin nakasapulan nyo iti asawa. Wen tatang, agswel-sweldo ni Arnel ka ni mama. Imanugot mo't laangan ti asawak iti insingasing ko kankwana. Ay na, maragsakan iti daytaan na amuak anak ko. Kamaudyanan na, natungpal mo't laangan ti tarigagay mo, at umakder kayo iti bukbukod yaw. Wen tatang, kat naawatan mo't ni mama ti amin. Nupay kasta, inyo unay na at tumulong latakano para kadagiti pagkasapulan mi. Nang runa ti para ka ni baby. Kat jak mat nagkadkad tatang. Ay, talaga anasing pati katugangam anak ko. Kain saan ka nagkamalay, iti panang pilim ka ni Arnel nga agbalin akatakunay mo iti biyag. Maragsakan para kada kayo, Marley. Agyamanak, Arnel. Ni, anya di pagyamanam kanyak, Merle. Gapot ay manugot kay ti singasing ko kan ka. Kat ita, maragragsakan ak unay. Adamat la serbikon iti dayti a pamilya. Pasensya kan, Merle. Jak na amiris iditi kaya't mamapasamak. Impagarup ko, no kailangan kan katikas ti a set up. Nalipata ka sa asawa. Adamot dagiti akam mo iti pamilyata. Arnel. Maawatak itan ti amin. Agyaman akin ka. Iti lasod ti mano atawon na panagdennata ka sa gasawa. Ado tinasursurok ka. Ipatpatag ka unay-unay, Marley. Ipatpatag ka mo't unay-unay, Arnel. Ita, napalalo ti ragsak mi akas may sa pamilya manang Emmy. No pay adda kami iti puder ti ina ni Arnel, makunak a nakatakder kami iti bukod mi asaka. Agtultuloy latta ti panagtrabaho ni Arnel, akas may sa nga empleyado iti negosyo ti pamilyana. Dandani mo tan agiskwela ti kakaiso na nga anak mi, nga iso ti inspirasyon mi, kan mang patpatibker kada kami, tapno nakarkaro nga agsalukag, tapno maikan mi itinasayaat, kan narimat a masakbayan. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Merle. Pagayam ko a Merle, umunay ti amin, agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Pudno unay ang makaibati dayto iti adal kan inspirasyon kadagiti dumdumngeg a papagayam tayo. Manmano ti kasken ka akas ta ti kapanunutan na. Iso ang nagasat ti asawam, tasika tinapili na nga agbalin a katakunay-nay na iti tungpal biag na. Nagasat kamet tanaikamang ka iti nasayaat a pamilya. Kararag ko asapay lakuma, taag na nayon ti kinaragsak, ti binukelyo a pamilya.
Alakastan, katagyaman iti panangibinglay mo iti padas mo. Dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibyan. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabas, asam kan panubo, liday ken ragsak, isudat ng Maris, kadagiti tugo, iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat in patulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Gigi, adinan inlanad ti address na. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Merly Urmeneta iti Kuwait, Maricel Indong, Arlene Palentino, ken Florenda Kimpaoy. Makablaawan pa'y ti Agaluos, Orpia, Paas, ken Vadil family, nang runa ti patpatagkoan ni Reynaldo Paas, ken anak mi ada Joy, Rowan, Renz, Razel, Kisha, ken Daphne, di Tamuta, Kasibo, Nueva Vizcaya, from Mary Ann Orpia, Paas. Maburang ken Medina family from Arlene Medina. Kakabsat ko ada Henry, Marlo, Manong Ricky, Ijay Manzante, Magsingal Pangasinan. Ken lakay ko ani Jonard Tabisola, Ijay Rojas Isabela, from Lynn Tolosa, iti Hong Kong. Apok ani Amira, anak ko ada Rhea Joy, Sydney, EJ. Apok ani Zion, Clinton, Ayana, ken Kaini, from Erwin Cacho. Shout out kada Malmon Raymond G, iti Candon, Ilocos Sur, Jasmine Rivera, Kuya MG15, ken Juliet Sugitan. Tamang ken Zipagan family, Miriam Tamang, ken anak ko ada Dave, AJ, ken Bimbo Jr. from Bimbo Tamang. Makablaawan pa iti Agaluos, Juliana, Pasigyan, ken Gumyad family from Arnelson Agaluos, iti Dupax del Norte. Ni Manang Lian, Madam Hershey, Manang Gloria, dito'y San Pedro Apartado, Alcala, Pangasinan, from Darwin. Shout out kadagiti anak ko ken kakaanakak ada Miles, Maris, Hyacinth, Humphrey, Kylie, Gian, Nolly, Faith, ken Zaizia, from Maricel, Concordia. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Gigi. Dear Manang Emmy, awagan naklatan itinagan a Gigi. Adda may sa nga anak ko iti kinabalasang, tasaan kami ang nagkatuluyan iti amana. Agnanaed kami ita iti poder ti amak, tanasapa apimusay day dinanang. Agtrab-trabaho ak iti maysa a department store, ako kwa ti maysa analatak a pamilya iti lugar mi. Naawis akmat manang amang ipadrama iti padas ko, tanam na maek a makaibati daytoy iti nabalitukan nga adal. Sapay lakuma, tamapagasatan met a mapili a maipatangatang iti programa yo. Kat itapay laeng, nalausan ti panagyaman ko, no mapasamak dayta, Manang Emmy. Ne, Gigi, apay ka pala nagawid. Nakaawid din dagiti kakadwam. Ada pa ilaplepas ko, sir. Tap na awan to ti problema inton manglukat tayo inton bigat. Talaga nagagat ka, Gigi. Kanayin ka nga ag-overtime. Masapul asaya atag ti trabaho, sir. Iti kasta, maragsakan kayo mo't amang paspasweldo kanya. Nasika, awan ti parikot. Makit kita kami ti dedikasyon mo iti trabaho.
Saan ka kumanagbayag ditoy? No sana napintas ti record mo. Agyaman nak, sir. Nasayaat kayo ngamin abos. Awan ti makonami kada kayo. Amok ngamin tirigat tagbalin na trabahador. Napadasak dayta, edi mangrugrugi pa ilang dayti negosyo ti pamilyami. Masapol nagtrabaho kami amin. Amoyamat no kasano ti kina-stricto ni mama. Uwan nga rod, sir. Masapol ang maaramid adagos no anya ti ibilin na. Tano saan? Talaga nga agungat adagos. Paspasensyaan nyo ni mama ha? Talaga nga stricto no may papaniti trabaho. Ngam na sa bali abanag, nasingpat matiinak. Awan problema, sir. Saan kayo nagdanag? Maawatan mi ni madam. Nasaya at nakasangpot kan anak ko. Itay pangururayin na kanitintin nga anak mo. Adapay ngamin inaramid ko, sakbay ang nagawid ak tatang. Amoyo mo ti trabaho ti kahera, narigat at talaga. Nang runak at kwarta ti ig-igamak. Ay talaga Naibag nga rin maanusam ti kasta trabaho. Maanusak tatang, para kada kayo, kan para iti anak ko. Kan nasingpot ni Troy abos ko tatang. Mababainak nga rod no kasta nga day ti department store. Taka na yun nga day ti pwesto. Amangan kunak no adda maibaga dagiti dadduma akatrabahwak. Nagasat ka nga ron anak ko ta nasingpot ti boss mo. Manmano ti kasta boss, nang runa no anak ti baknang. Amo na ti makilangan kadagiti empleyado na. Naidumduma nga rod ni Boss Troy tatang. Kinapudno na, adu ti gusto kan kwa na nga empleyada iti pagpapaayak. Malaksid ngamin anasimpet, nagwapo pa'y. Amangan no gusto ka matan kan kwa na, GJ. Ni tatang met. Uray nga tapay gusto akan kwa na, imposible ang magustuhan nak tatang. Amo namot nga adda anak ko iti kinabalasang. Ken, nakurapay laang ti adda pa nagbiag tayo. Anak, awan ti imposible ken ayat. Nangrunak at nasingpot ka. Oray pa'y kasta tinagbalin agasat mo ken ayat. Nagbalin ka mo tapagwadan nga ina ken ni Tintin nga anak mo. Tatang. Iso akanayon nga ikarkararag ko iti na marswa. Asapay ko mata makasarak kamutan iti nasaya at alalakay. Amaklon na ti anak mo, ken ayatan na ka iti napudnaw. Ikarkararag kumot day tatang. Iti kasta, adamotan mako na apamilyami ka ni Tintin nga anak ko. Tintin anak, kumusta ti panagadal mo? Okay, mami. Naragsak ka kadimot lang di school. Nasingpot ka din ni teacher kan dagiti classmates mo? Wan, mami. Ada friends kun ijay school. Kasta ka di anak. Basta lalaingam di school Kan kanayon nga urayam ni lolom amang sukon kan kano dismissal yo. Wan, mami. Wait ko ni lolo. Ganbay kami iti ice cream. Isumot lagaya makaykayat mo ani lolom ti mangsukon kan ka. Takanayon kayo agumatang iti ice cream. Yes, mami. Sige, bayam tainton day off ko. Mapantan to agpasyar. Kat igatangan kan tumot iti ice cream. Talaga, mami? Wan anak, basta lalaingam iti school. Ay, agyaman nak. Nalpas ko matlaangan da gitar aramid. Makaawid ak matlaangan.
makabannog, ngam makaparagsak ng runa no ado ti aggatang. Isimpa akong dagiti gamit ko tagawid ak matan. Gigi? Agawid ka din? Uwan, sir? Oh my God, tayo tulad ka ni Jibalayo. Ha? Sir Troy? Apay akas na naklat ka. Dakas ka din itulod ka, Gigi? Saan mo't kiti? Ngam nakababain, sir. Ado pa'y mo't maluganak. Okay lang, sir. Umununa kayo latan. Alakit din. Oh my God. Ti nasayaat. Kadwain nakbagay ang mag-dinner. Sakbay nga itulod kay Tibalayo. Saan kang akad-kad? Itala nga awisin ka. Sige man laangan. Kat agyamanak, sir. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Diyak ko na pagkadkadan ni Sir Troy iti day taagondaway manang Emmy. Diyak amo no apay akas day launay ti kinasingpat na kanyak. Diyak ilibak manang, gapu kadagiti ipakpakita ni Sir Troy, at damoten sa bali amarikriknak para kankwana. Agayata kon kankwana, ngam amok nga imposible ti amin, gapu nga rod iti kasasaad mi iti biyag. Ken ti kinaadda ti anak ko iti kinabalasang. Imposible ko nak nga aggusto kanyak ti kasken kuana. Nagtultuloy nga rod tinasaya at apan nakilangan kanyak ni Sir Troy manang Emmy. Agingga adimteng ti jak ni namnama apagteng. Anak ko, adda sa nga ilaym. Ha? Sino tatang? Awan mo tinamnama kabisitak ita. Adda ti bus mo, ni Sir Troy. Ha? Anya ti kunayo tatang? Adda ni Sir Troy? Wen, anak. Adda di kasalas. Agsarsarita da kinitintin nga anak mo. Anya? Ay, hala, amano anyan ti istoryaan ni Tintin kan kwa na tatang. Nakababain. Amuyo mo ti kinakulit ti apuyo. Malakit din. Mapankan ijay salas. Tama nga nadamot ti importante nga ibagakin ka di boss mo. Iso nga imay di tao. Nagsaririt gayam ti anak mo, Gigi. Makaayayo ka sarsarita. Mami, adda chocolate ko. Inted ni Tito Troy. Hala, kababain, sir. Nag-thank you ka kadi, anak? Yes, Mami. O sige, mapan ka nga rodan iti ayan ni Lolom, ha? Sige, Mami. Bye, Tito. Thank you. You're welcome. Pasensya kayo iti anak ko, Sir Troy. Si Kamat. Awan ti rumpang nga ikidawam iti pasensya. Maragsa ka nga rod, tanam amok ti anak mo. Ken mabalin ka di nakawagan iti sir. Awan tayo jay trabaho. Troy latan. Sige, no, isuti kayat mo, Troy. Ay uwan gayam, nakapasyar kamot dito yung nano mo abalay mi. Anya ka diti gagaram. Gigi, madlaw mo mat siguro na anya ti makagapo. Ti kayat ko ngamin, saan lang abos, wano gayam tagbalin na kinasingit ta.
Nabayag at iningitin ko tiriknak para kan ka. Katamok iti bagik. Nalablabos pa yung may sa agayam ti marikriknak para kan ka. Ay ayatin ka, Gigi. Ha? Ay, sir, mga numakmaklaat kayo laang. Sigurado kayo kadi iti dayta ipagbagayo? Sigurado ak, Gigi. Ay ayatin ka. Kat nakasaganak amang ipanaknag iti kinapudnok kan ka. Troy, amo ti ka sa saad ta iti biyag. Nakurapay kami laang. Baknang kayo. Kang runaan ti amin, empleyado naklaang. Ada anak pa'y iti anak, iti kinabalasang. Gigi. Anya laangan ti makuna dagiti makamamukan ka, kang runaan ni mamam. Sigurado adi na kaya ti inam para ken ka. Awan ti makalapad iti marikriknak para ken ka. Ay ayatin ka, Gigi. Anya di imbag am anak ko? Agar aram kan ka ni Troy? Uwan tatang, ti amok, gayam laang ti kay papanan ti kinasingad na kanyak. Ngam saan mo't gayam? Nakarkaro pa'y gayam ngam iti dayta. Sa bagay, awan mo't dakes na anak ko. Nulakit ni tadamot marikrik nam para kan kuana. Jack ilibak tatang. Idi pa'y nga damarikrik nak para kenkwana, ngam amok asaan ama iparbeng. Anak, awan ti imposible ken ni ayat. Adaken ka amang ngedang. Tingitingem ana imbag, no anya talaga ti marikrik nam para kenkwana. Amok nga agbalin alapod ti inana. Amok ni madam. Amang ano pagarupan na pa'y ati kinabak ng dalaang ti kinayat ko kanitroy. No nakasagana kan amang aklon kan ni Troy. Saan mo napanunutan dagita alapad? Tinapatag ay ayaten nyo ti tunggal maysa. At dantun kan ni Troy amang urnos iti amin. Di tamtomaten ama paneknekan no kabailan na ka nga ilaban iti pamilya na. Ay ayatak mo't unay ni Troy tatang. Kat itata na amwak anapatagak mo't gayam kankwana. Kasladyakon kabailan pa'y amapukaw ko itibiyag ko ni Troy, tatang. Agyaman ak na inaklon ako, Gigi. Nakaragrag sa akak unay. Ay ayatan ka mat, Troy. Idi pa'y laang. Ngam agdwa-dwaak. Amok adinak tumaaklon ti inam ngagbalin nga asawam. Saan nakamalapdan ni Mama Gigi? Anyaman tagbalin a desisyon na. Nakasaganak ang mangilaban ita ayan-ayat ta. Agyaman ak, Troy. Sapay kumata sa anak nagkamali anang aklon kan ka. Sapay la kuma. Ta sa anak to alumdaang iti denam. Ikarik iti batog ko alangit, Gigi. Ayaten ka, aginggat ingana. Anya ti kunam, Troy. Agayat ka iti maysa nga empleyado. Wan, Mama. Agayatak ka ni Gigi. Ti kahera iti department store? Sigurado ka kadi iti dayta nga ibagpagam, iho. Wan, Mama. Troy, iho. Anya laangan ti ibaga dagiti makaamamu kada tayo. Anya laangan ti rupak nga iparang ko kadakwada. Numaamuan da ati asawaan ti anak ko kat may salaang at trabahador iti negosyo tayo. Awan bibiyang ko iti ibaga ti asino man, Mama. Jack pulos ibain ni Gigi. Gapu tayo ayatek unay-unay. Bueno, adakan ka day ta, iho.
Sapay ko ma, ta saan ka nagbidot, iti panang pilim iti dayjay a babae. Inlaban ni Troy ti panagayat na kanyak, manang Emmy. Isu nga uray agkadkad ti inana, awan tinaaramidan na, no saan nga imanamong latan iti pagayatan ti anak na. Nagtultuloy nga rod ti panagbalin ko akahera iti negosyo da Troy, kat nakarkaro nga imparik na ni Troy tinalaos a panagayat na kanyak. Pasaray mapanti inana iti ayan ti negosyo da nga imatmatonan ni Troy. Kasarita nakmatmanang nga mariknak at talaga nga adda panagkadkad na iti relasyon mi iti anak na. Oh, kumusta ti panagkita yo kun ni Mama dito, Gigi? Okay mat Troy. Kinumusta na dagiti kakadwak, kastamot ton ti taray ti negosyo. Kasta ka di? Oh, kumusta mo tilin na nga adwa? Di kagdanag, amok adanggayan ni mamam. Anya ti kayat mo asawan? Amok Troy, marikriknak. Talaga saan nakakayat ni mamam para ken ka. Amo ka mapilpilitan laang gapuken ka. O sige, tapno saan kan niya agdandanag nga mga naagbaliw pa'y tiriknak para kan ka. Tinasayaat, agdadan na tayon kada tintin. Anya? Anya ti kayat mo asawan, Troy? Kabayatan na sagsaganaan ta ti panagkalay sata. Agdan natan. Sigurado ka iti dayta nga ibagbagam, Troy? Wen, Gigi. Kas pamanaknak anapod no akin ka. Agnaitay ti may sa kadagiti apartment mi dito lugar tayo. Ipakada kayo mutan ka ni tatang mo. Kat di ka madanagan. Apama na maornos ti amin na kasapulan. Agkalay satan ton, Gigi. Ay, maragsakan iti dayta na ibagam, Troy. Talaga nga ipatpatag na kami iti anak ko. Anak ta, Gigi. Gapo ta manipod idi inayat ka. Imbilang kon nga anak ko ni Tintin. Nasaya at si marungkar kayo. Ada ko maisingasing ko kada kayo. Anya dayta, Mama? Uwan ngagpaiso, Mama. Tagay agdandan na kayo kat umadanin ti panagkalay sayo. Kaya't kayo nga ipayan iti bukod yo ang negosyo. Ha? Ha? Anya negosyo, Mama? Kaya't ko amang lukat kayo iti may sa grocery nga imatunan ni Gigi. Siya? Mama? Wan, sika. Tani Troy, agtalinaad, iti panangibaton na iti negosyo mi a department store. Umakar kanto, iti ayan tibukod yo ang negosyo, Gigi. Ha? Mama, agyamanak. Gigi, nagmumutimbaga ni Mama. Adan ton kabukbukudan ta ang negosyo. Kat sikat mangimaton. Kababain mat, Mama. Anya ko mati kabain mo. Di mat kamang kanton ti pamilya mi. Isarumbang lang ang makita da kadagiti gagayam kan am-amumi nga dabu ko jo ang negosyo. Saan akasta makitrab-trabaho kapaylaan? Saan ka di, iho? Mama. Sige, Mama. Kat agyaman unay kada kayo.
Kumusta nga iti imatmatunam a negosyo yo ken ni Troy, anak? Nasaya at matatang, adumatan dagiti naalami at trabahador, ken mayat matan ti taray ti negosyo mi. Nasaya at matno kasta, JJ. Talaga siguro anaklon na kan amanugang tao ti mama ni Troy. Sapay la ko matakas tangagpayso tatang. Nasaya at matan ti pakpakita na kanyak. Nakaamiri siguro na anak ka. Makita na ba na nasaya at kaatao? Ken talaga nga ipatpatagyo kan ni Troy ti tunggal maysa. Wen gayam tatang. Inton umay abulan ng tikalay sa amin kan ni Troy. Naisaga namin ti amin. Saan nga minakayat ni mama na ti simple akasarlaang. Taado ka no ti gagayam da, ken kakabagyan da dumaray iti kasarmi. Maragsakan anak ka. Kamaudyanan na, agkalay sa kayon kan ni Troy. Ay na, napatgan mutlaangan tinabayagan nga ikarkararag ko iti Diyos. Uray siyak tatang. Kunak no saanan adumtang daytoy napintas agasat para kada kami iti anak ko. Agyaman ak iti Diyos, tadimtang ni Troy iti biyag ko, tatang. Anak. Agyaman ak, taimpaayan nak iti nasaya at atao. Anangaklon iti kinataok. Basta di mo liwayan ti dumawat iti kaasi iti namarswa anak ka. Namnama matarabayin na kaakanayaw iti anyaman apagdalanam iti biyag. Adakon, Gigi. Apay akas na tilangam asimangpet. Kasla na bambanog ka unay. Huwag nga, Rod. Adong aminti na si kaso kitay. Kat apaman na nalpas ko. Nagawid akon. At mariknak matan ti kasta unay abanog ko. Daytan ti bagbagakan ka. Saan mo tumot ngamin nga amo ti aginan na? Kayat mo amalpas adagos dagiti trabahom. Saan mo tamay may sa ti aldaw, Troy? Narikat nga minabaybayan ti negosyo. Nang ronak at ado dagiti kakompetensya. Amo mo tasyak ti kang runaan nakatulungan ni mamay ti negosyo. Aywan, kumusta ti grocery? Nasaya at met. Ada dagiti inalak at trabahador. Kat nagagat da amin. Iso nga awan problema. Di mo ko naan apati ti grocery kat pakakumikumampay. Saan? Adda ka mat. Amok akabailam nga imatunan ti negosyo nga ented kadata ni mama. Ala, aginana ka nga rodon, tamangan tayon inton makashower ka. Inak isagana ti kawas mo, tapno mapreskwan ka. Naisagana kong ti kawas ni Troy. Apaman umalpas nga agdigos, maan kamin tumutan. Iti kasta, may saka pa makaturog. Ay, kaasimat, awan pa inanana. Kasla, nabambanog launay. Ay, unay lakit din ayati kinagagat ni Troy. Anya tayo, Chay? Ada na nagtuog? Kat iti banyo tinagapon na? Inak mang kitaan. Troy? Troy? Anya dyan ang... Ha? Diyos ko, ni Troy, nakadasay ti ayan tiri daw ti banyo. Troy! Troy! Anya tinapasamakan ka? Troy! Tulong! Tulungan na kami! Tulong!
Intaray mi adagos iti ospital ni Troy manang Emmy, ngem dead on arrival. Kasta unay ti sangit ko, tadyak impagarop amapukaw ko ni Troy iti daydi agundaway. Atake ti puso, iso ti impatay na. Jak pulos impagarop nga addagayam sakit na iti puso. Permi aladingit ti inana manang, kat mariknak anasakit tinakam na kanyak. Itilasod ti manunga aldaw apan nakalamay ni Troy, dinakpulos kinasasao ti inana. Jakmutan ingkas kaso manang, taamok anapalalo ti ladingit na. Kalpasan anaitabon ni Troy, pinaayaban nak ti inana, kat napasamak ti jak ni namnama manang. Imbabawi ti inana ti inted na anegosyo kada kami iti anak na. Kastamet a pinapanaw na kami iti apartment apag nanaadan mi, idi si bibiyagpay ni Troy. Total, saan kami mat kano a nagkalay sa iti anak na. Ken talaga kano a dinak maaklon a para iti daydi Troy. Iso nga imbabawi nan ti amin. Ket nalabit, si bibiyag kumapay kano ti anak na, no saan asyak ti pinili na nga ayaten. Nagsakit tinakam ko, saan agapo kadagiti inaramid ni madam, no dikat gapo iti naamwak, apuro pamarang lagayam dagiti impakpakita na akinaimbag, idi si bibiyag paylaeng ti anak na. Nagsubli kami nga rod iti anak ko iti puder ni tatang ko manang Emmy. Jak pulos tagisayangan dagiti imbabawi ti ina ni Troy. Ti pagladingitak unay, kat ti pan nakapukaw ko ken ni Troy nga ay ayatek. Aging ga ita, jak payla naka-move on manang. Manon atawan tinapalabas, ngam aging ga ita, agtaltalinaad paylaeng iti pusok tinapalaos a panagayat ko ken ni Troy. Amok nga addan iti sidong tinamarswa ti ay ayatek, ngam no kaano a makalipatak, dayta ti jak ammo manang. Daytoy ti pakasaritaak, tuy pagayam mo, Gigi. Pagayam ko a Gigi, umunay ti amin, agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam, dito'y programa tayo. Ammom, kabayatan abasbasaag ti surat mo, marikriknak ti saam anaipalay iti kaunggam, amang ipasimudaag iti napudno unay a panagayat mo ken ni Troy. Pudno anasakit pagayam ko, nang runa no inay ayat mo unay ti tao anapukaw mo, ket petat ti ipupusay na. No kaano a makalipat ka, si kalaeng ti makasungbat iti dayta pagayam ko. Dumawat ka iti panarabay ti namarswa, tapno agtalinaad ka anatibker para iti masakbayan nyo iti anak mo. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi, tagiti naglabas, asam kan panubong, ligay ken ragsa, isudat ng maris, kadagiti tugod, iti danal tibiyag.